El secreto de la lluvia del bosque tropical de Costa Rica para aliviar el tinnitus. ¿Sabías que el sonido de la lluvia puede aliviar el tinnitus? Muchas personas encuentran consuelo en el suave golpeteo de las gotas, que puede reducir la percepción de este molesto zumbido. El tinnitus, también conocido como acúfeno, es una condición auditiva caracterizada por la percepción de sonidos sin fuente externa. Puede manifestarse como zumbidos, silbidos o pitidos constantes en los oídos. Enfoca tu atención en el sonido de la lluvia y desenfoca tu mente del tinnitus. La lluvia produce una variedad de frecuencias. Esta mezcla crea un sonido complejo y envolvente que resulta relajante. Un sonido de banda ancha abarca un amplio rango de frecuencias simultáneamente. La lluvia es un ejemplo natural, ya que sus múltiples componentes frecuenciales pueden ayudar a enmascarar otros ruidos como el tinnitus. La lluvia puede enmascarar el tinnitus al cubrir el zumbido con su sonido uniforme. Este efecto proporciona alivio, permitiendo a quienes sufren de tinnitus experimentar espacios de tranquilidad. Los sonidos de la naturaleza, como la lluvia, están estrechamente vinculados al bienestar mental, ayudando a reducir el estrés y la ansiedad, lo que puede contribuir a aliviar la percepción del tinnitus. Personas que sufren de tinnitus han compartido sus testimonios sobre cómo el sonido de la lluvia les ha brindado alivio, permitiéndoles dormir mejor y reducir su malestar diario. El ruido blanco y el sonido de la lluvia tienen similitudes, pero la lluvia ofrece una experiencia más natural y relajante. La variabilidad en sus tonos puede ser más eficaz para algunas personas. Te invitamos a experimentar el sonido de la lluvia como método para mitigar el tinnitus. Comparte tu experiencia y descubre cómo este sonido natural puede favorecer tu bienestar. En el Centro Audición de Costa Rica, estamos para apoyarte. Si padeces de tinnitus o acúfenos, contáctanos a través de nuestro WhatsApp de apoyo gratuito 506 8723-0197 o visita nuestra web www.oirviento.com para más información. Recuerda, el tinnitus tiene tratamiento y tu calidad de vida puede mejorar. Deja tu comentario, dale me gusta y suscríbete a nuestro canal para más actualizaciones que ayudarán a mejorar tu salud auditiva. Nos vemos pronto.